Charlie, la primera vez que tocó un Mellotron fue exactamente este. Este que tengo yo acá. Hoy es uno de los momentos más interesantes de la historia de la música electrónica y los equipos. Bellísimo instrumento. Qué lindo sonido, qué cálido, ¿eh? Hola gente, bienvenidos al canal. Bueno, para los que siguen la serie de videos sobre sintetizadores, instrumentos y pianos, les tengo una muy buena sorpresa en el día de hoy. Vamos a ver los más pedidos, los mejores sintetizadores y todo eso lo vas a estar viendo en este video. Así que bueno, espero que lo disfruten. Vamos a ver los equipos más buscados, esos que fui mostrando en el canal. Hoy los vamos a ver cómo suenan en realidad. Así que bueno, si te gusta este contenido, dale like y quédate a ver el video. Bueno gente, como les adelanté, les tenía una sorpresa y la sorpresa está acá en la siesta del fauno. Estamos acá con Ernesto Romeo. Qué placer. Bueno, músico, compositor, docente, ¿qué más? ¿Cómo definirlo, no? Sí, un poco una mezcla de cosas que fueron surgiendo a partir de mi relación con la música y el descubrimiento de la música electrónica, que me fueron llevando a diferentes caminos de cosas que yo nunca había previsto, porque empecé mi relación, digamos, activa con la música recién a los 16, 17 años. O sea, no tuve como actividad musical, digamos, desde chiquito. ¿De qué año más o menos está la siesta del fauno? La siesta del fauno es como la culminación de una serie de pasos que tienen que ver con, primero, haber tenido yo y mi hermano los primeros sintetizadores, instrumentos electrónicos que fuimos pudiendo incorporar, que fue a fin de los 80 esto, y que luego se fue transformando en un espacio creativo donde empezaron a venir diferentes músicos, gente a estudiar, además de mis propios proyectos. Y la siesta del fauno ya nació establecido como un estudio y un laboratorio para compartir. Entonces, por eso, como te dije, es como la culminación de una serie de cosas que tuvieron que ver con mi desarrollo como artista y productor, docente, lo que quieras pensar, también con el de Pablo Gil y mi hermano Lucas, con quien, bueno, compartimos el primer sintetizador que tuvimos, etcétera, etcétera. Él es 6 años menor. El primer sintetizador fue un sinte italiano que se llama Ciel DK80, que es como una especie de Poly 800 expandido. Y el Kawai Teisco 100F, es un sinte analógico que todavía lo tengo. Y esos fueron los dos primeros sintetizadores. El Roland JX8P, el Prophet 5, el Pro One, el Core MS20, todos esos instrumentos. Vi por ahí que el Prophet, que lo tenemos acá, sí. Ese lo cambiaste por unas ruedas. Por unas ruedas para un Fiat 600, sí. Es verdad eso. Sí, es verdad. Bueno, cosas que hoy podrían ocurrir, pero con otras tecnologías. O sea, hoy día, por ejemplo, no sé, si alguien está vendiendo una videocasetera o un DVD, te lo da por nada. A fin de los 80 estaba la perspectiva de que todo iba a ser reemplazado por lo digital y que lo digital era algo superador, en lugar de ver que cada cosa tiene su cualidad y su característica, y que la convivencia, que es lo que finalmente estamos viendo hoy tecnológicamente, es lo más rico. Fue algo intuitivo, fue algo que tenía que ver con el gusto, fue algo que me costó también porque generaba mucho rechazo que alguien se interesase por eso. No sé quién lo comentaba el otro día, es como si hoy día una persona va a hacer visuales a un lugar y, como te digo, cae con videocaseteras y DVDs, le dicen, no, trae esto una computadora, flaco. Y a mí era eso, era tipo, ¿para qué traes toda esta mierda? Traete un secuenciador MIDI y un Ensoniq y dejate de joder con todos estos cacharros. Y yo creo, y esto lo destaco mucho, que hoy es uno de los momentos más interesantes de la historia de la música electrónica y los equipos, porque realmente tenés un abanico como nunca antes existió de diferentes tecnologías, de accesibilidades. Por ejemplo, lo modular nunca fue tan accesible como y tan popular como ahora. Bueno, la idea es un poco hacer un recorrido mientras vamos probando. No les prometo que todo, pero va a ser difícil eso. Bastante de las cosas que pueden ver por acá las vamos a ir probando y siguiendo con la charla. Bueno, el Mellotron empezó a fabricarse en los 60. Este modelo es el M400, es el modelo más popular y más famoso y más utilizado, que empezó a hacerse a comienzos de los 70. Es el Mellotron que se popularizó a partir del disco Frágil y Close to the Edge de Yes, el de Selling England by the Pound de Genesis. Sí. Pero bueno, este instrumento pesa unos 50 y pico de kilos y la forma es un poco complicada para trasladar. Sí. Pero, digamos, comparado con el doble teclado es mucho más cómodo. Este modelo trae cintas de 3 pistas. En este caso tengo los sonidos clásicos, que son el coro, y si dejas sostenido un rato,
escuchás Se acaba la cinta. el fin de la cinta. Qué Y bien. un resorte las vuelve para atrás. Bien. Otro sonido es... Los violines, ¿no? Claro. Y el otro, las flautas. Este es el que usaban los Beatles. Tenés el volumen. Yo uso un pedal de volumen en general para poder... Claro, para dar más expresión. Claro, y armar como transiciones. ¿Y cómo se grababan? O sea, hay un coro, Claro, un estudio. exactamente, iba un coro en un estudio, la gente la hacía cantar nota por nota. Bueno, de hecho acá, por ejemplo, en el sonido del coro se nota, como Sí. hay un registros masculinos y femeninos, Sí. escuchá. Ves que algunas octavas se vuelven a repetir. Se vuelven a repetir. Claro. Como que da cringe, ¿no? Porque. Y yo siempre siento que es como un coro de gente muerta Tenés cantando. gente- Siempre como me da esa sensación. O sea, Charlie la primera vez que tocó un melotron fue exactamente este. Este que tengo yo acá. En el 74, cuando le encarga a Billy Bond todo su setup de instrumentos para tocar Sí. en Sui Generis, que quería llevarlos a un lugar más progresivo, El le encarga clavinet, el le encarga el Rhodes. clavinet, el mini Moog, el Rhodes y el melotron, que era como el setup propio del rock progresivo y del jazz fusión, Sí, etcétera, sí. etcétera. Y Billy Bond, cuando va a Estados Unidos a comprar los equipos, se encuentra con el que acababa de salir el Arp Solina String Ensemble, que es un instrumento electrónico. Bueno, Sí. yo tengo la versión que es el String Synthesizer, que es una versión Sí. más grande, que incluye un Claro, es cinte diferente, monofónico. sí. Claro, este tiene un panel más grande, pero bueno, básicamente es como esto. Y Billy Bond, en lugar de traer un melotron, le trajo esto a Charlie. Le trajo un Entonces Solina. Charlie lo llamaba melotron, porque era el rol que cumplía, digamos, ¿no? Y Mirá. ocurre un fenómeno en Argentina único, que se le empieza a llamar melotron a cualquier instrumento que hace sonidos de cuerdas. Como no había internet, no había nada. Era como una cosa que se generalizó acá. O sea, Charlie García llamaba melotron a las cuerdas. Un mito y cualquier- urbano. Sí, exactamente, un mito urbano. Ya a fin Sí. de los 90, que son los 2000, yo en un momento les doy mi melotron a los babasónicos porque Sí. grabamos en algunos discos y qué sé yo, en el Circo Beat, que era el estudio de Fito Páez. El Fito. Entonces un día va Fito y ve el melotron mío y se vuelve loco y se encarga uno. A los meses, cuando llega el melotron, me llaman y me dicen, che, llegó el melotron, qué sé yo, pero no, hay algo raro, Fito no, le parece que no anda bien, qué sé yo, ¿podés venir? Y digo, bueno, dale, voy. Me llamaron, voy, llego, Fito estaba ensayando, pruebo el melotron, andaba perfecto, acababa de llegar, qué sé yo, y cuando termina de ensayar, Fito me dice, che, se cortan los sonidos, no es lo que yo le explico, lo desarmo, les muestro, pero algo no le convencía. Y me dice, pero no suena como el melotron de Charlie. Y ahí viene como el arco, Ahí ¿entendés? cerró Claro, de todo. que el sonido que él tenía era el del string ensemble. Claro. De la máquina, Sí, incluso sí, de sí, Cerú, del- ¿entendés? de Como cuerda, ese audio, del- no del melotron. Charlie García, cuando va a hacer líneas paralelas en el Colón, quería usar un melotron real. Entonces, claro, me pide el mío, bueno, fue el que se usó en el Colón. Y luego Fito le regala el melotron de él a Sí. Charlie. Bueno, del Melotron pasamos entonces a lo que es el Moog modular. ¿Qué no podés contar de Bueno, de es su el historia? primer sintetizador que se comercializó, digamos, el primer sintetizador producido en serie. A partir de 1965, Robert Moog comienza a fabricar módulos a pedido, pero sobre un catálogo ya definido de módulos básicos para la síntesis electrónica analógica con control por voltaje en lo que serían los módulos principales que Sí. conocemos hoy de los sintetizadores, que son el oscilador, el filtro y el amplificador. Con este tipo de sintetizadores se hicieron las primeras grabaciones en discos y termina de cobrar fama a partir del disco Switch on Bach de Wendy Carlos de 1968. Yo acá en este sistema tengo módulos de fin de los 60 y de la década de 70, dos teclados que son también de la primera época de los 60, Sí. el Ribbon Controller y los secuenciadores. O puede ser... un monstruo. Sí, es un monstruo. Como The suena. Monster. Sí, o puede ser controlado, por ejemplo, por secuenciadores. Qué Es loco. un instrumento extremadamente versátil y podés ir desde sonidos, como escuchamos antes, digamos, que tienen que ver con cosas
hasta cosas que tienen que ver con el ruido propiamente dicho. Claro. ¿Y de ahí cuánto tiempo pasó pasó poco tiempo, o sea, y pasaron unos 6 años hasta que de alguna manera muchos de los usos del Moog modular se fueron orientando hacia tratarlo como un instrumento musical, o sea, tocar melodías y demás, y el Mini Moog es el primer instrumento que viene completamente patcheado, con el teclado integrado, o sea, no como acá que es un módulo separado, y que está pensado para que una persona que toca teclados manejando una cierta cantidad más o menos mínima de controles lo pueda utilizar. Es un instrumento que vos tenés que tocar para que pueda emerger algo de la señal de audio. Acá vos viste que yo podía abrirlo, podría usar un sequencer, o sea, no estar tocando un teclado, o como mostré anteriormente, ahora sí se va a activar. Ahí está. Tocando. El Mini Moog es como una reducción y un prepacheo de esto. Todos los osciladores pueden ir en baja frecuencia, pero el tercer oscilador se ha utilizado como modulador, al igual que el generador de ruido, que es fuente de audio y fuente de control. Entonces, el uso normal es tener 2 osciladores en frecuencias de audio, con el teclado que también tiene el portamento y demás. Pero es la primera vez que Moog incorpora un tipo de control ergonómico pequeño, no como el Ribbon, que es un control grande, que es la rueda de pitch. Y otra rueda que es para habilitar la modulación. Que se puede hacer con el oscilador 3 y que habitualmente se usa para vibrato. Puede llegar a muchos lugares muy distintos. Tremendo. Y que ha generado sonidos que de alguna manera empezaron a poder, entre comillas, competir dentro del ámbito del rock y del jazz y demás con la guitarra. No sé, imagino Chick Corea. Claro, estos sonidos son más tirando a la cosa más Corea, por ahí con un solo oscilador. La envolvente más trompetita. Charlie también usaba mucho. Sí, el Cerú. Eso es re Cerú. Muchas personas lo que hacen es conectar una de las 2 salidas o la salida de auriculares, pues tiene una salida de auriculares dedicada. Una de estas 2 salidas la conectas a la entrada de audio del propio Synth, que está pensado para conectar instrumentos externos o lo que fuese, pero haces una realimentación. Entonces vos podés realimentar la señal del propio Synth. Y fíjate cómo le agrega un color diferente, otro tono. Digamos, no solo fue un instrumento muy amado por los tecladistas, sino también por gente que quiso acercarse a la música electrónica de un lado quizás más modesto que los modulares. Podemos linkear a partir de que esto es un instrumento monofónico, entonces si bien fue increíble para los tecladistas una cosa así, sigue siendo un instrumento que no tiene nada que ver con lo que es la técnica propia de la gente que toca teclados, que habitualmente es el piano o el órgano, instrumentos polifónicos. En el año 73, 74, 75 empiezan a pasar los primeros sintes polifónicos. El Yamaha GX1, el Oberheim for Voices, el Yamaha CS80 que está por allá, pero en el año 77, 78 se desarrolla y lanza el Prophet 5, que de alguna manera está inspirado en la idea del Mini Moog, pero con 5 voces. Entonces ahí se juntan 3 cosas: la polifonía, una lógica de síntesis basada en el más famoso de los sintetizadores de esa época, que es el Mini Moog, y la posibilidad de guardar en memorias los patches. Y Oberheim saca el OBX, que es la respuesta de Oberheim al Prophet 5. Y el OBXA, que es el que tenemos acá, es la evolución del OBX. Es un sinte polifónico de 8 voces, venía en versión de 4, 6 o 8. La X de esto es OB, es Oberheim. La X significa que las voces son variables, vos podías comprártelo de 4, 6, 8 voces, y A es que es el modelo posterior al OBX. Este también lo usó Fito en giros, mirá. Sí, bueno, lo usaba mucho Tweety González. Ya viene con sonidos armados. Con memorias, exactamente. Y tiene todo el panel de programación
Vamos a hacer un parate porque vino alguien en el estudio y no sabía que había un video. No, no, tranqui. Este es un sensor que tiene todo el panel de programación muy similar al del Minimoog. Trae 2 osciladores y un LFO dedicado, no un tercer oscilador de audio. Un filtro de 2 y 4 polos. Pasabajos con resonancia, obviamente. Y además trae un generador de ruido. Bellísimo instrumento. Qué lindo sonido, qué cálido, ¿eh? Qué bajos potentes, ¿no? Impresionante. Tremendo. ¿Este hace cuánto lo tenés? Hace Y este mucho. en el 91 lo conseguimos. 91. 91. Me Lo parece. cambiamos mano a mano por ese primer cinte que yo tuve, por el Ciel DK80. Era un músico que hacía música de cumbia y eso, y Mirá. estaba un instrumento muy pesado, y el Ciel tenía un teclado sensitivo, entonces le servía más y lo cambiamos mano a mano. ¿Lo cambiaste? Sí. ¿Fue buen negocio? Y Sí. sobre todo fue a nivel musical, si lo quieres llamar. Es un Hermoso. buen negocio, más allá del valor económico, ¿no? Siento que es otra cosa, siento que no es otro instrumento. Es otro instrumento. Es otra movida. Este sería como el eslabón intermedio entre los primeros experimentos polifónicos, el Yamaha GX1, el OBG for Voices, el Polymoog y el Prophet 5, el OBX, el Memory Moog y demás. Este es un instrumento polifónico de 8 voces, pero con 2 layers, 2 capas. Sí. O sea, tiene un sintetizador con un panel en la parte de arriba. ¿Sí? Sí. Y otro en la parte de abajo. ¿Sí? Entonces vos podés mezclar. ¿Ves? 2 sonidos completamente distintos. Tiene sensibilidad Sensibilidad. y también tiene el aftertouch. Este ya tiene alma directamente. Totalmente. Tiene demasiado. Espectacular. Sí, es un instrumento increíble. Espectacular. De este esta es la versión como más grande, había el CC 60 y el 50. Ah, 60 y Sí, 50. que tenían un solo sintetizador y el teclado sin sensibilidad y el aftertouch monofónico. Bien. Y todos traen memorias que son como presets, digamos. Que son presets analógicos Sí. y memorias programables por el usuario que son en realidad mini paneles. Sí. Entonces vos, por ejemplo, llamás la memoria 3 y 4 y estás llamando a los paneles 3 y 4 que están acá abajo. Claro. ¿Ves? Son estos, son exactamente iguales a estos que están acá. Yo la programo acá, ¿ves? Seguí, por favor. Totalmente expresivo. Sí, increíble. Muy expresivo. Creo que nunca toqué nada. No, es No estoy maravilloso. usando ni pedal de pie, No, no, ni nada, sustain, nada, no nada. necesitas nada. No necesitas nada, literal. Este es un instrumento que tiene 32 voces de polifonía. También la idea de Layer, o sea, vos Sí. trabajar con 2 síntesis 16 o uno de 32 voces de polifonía y hace la síntesis FM o en realidad modulación de fase mucho más accesible a la programación gracias a este tipo de panel en donde puedes ver todos los parámetros de cada operador y los parámetros generales en un solo vistazo. A diferencia del DX7 y demás que tenés como que Claro. una pantallita muy pequeña. ¿Esto sale antes o después No, o el mismo año? En el mismo año que el el mismo DX7. año, ¿no? Sí. Y tiene teclado
el tipo piano, y aftertouch polifónico también. Es el único synth de la línea de X que viene con el aftertouch polifónico como el CS80. De la serie de X es el más grande y por lo tanto tiene prestaciones que un DX7 no tiene. Claro, ante todo es el doble de polifonía y bitimbricidad, o sea, puede usar dos patches al mismo tiempo o usar uno de 32 voces. El teclado sensitivo con un teclado extendido y teclado tipo piano de excelente calidad de construcción con aftertouch polifónico. Y vos podés programar de una forma mucho más accesible todo, porque acá vos tenés la posibilidad de acceder en forma directa a parámetros de programación. Entonces, vos, por ejemplo, si querés bajar el output level del operador 2, apretás 2, vas al output level y con el data entry. ¿Ves? O sea, es una cuestión un poco más simple que el... Sí. Entonces, por ejemplo, no sé, te muteo todos los otros operadores y te dejo el 1 y el 2. Te modifico la envolvente del operador 2 para que no vea que sea atacada. Te cambio el ratio. Vas moldeando el Claro, sonido. exactamente, hago que no tarde tan poco en decaer. ¿Sí? Supongo que te creé este sonido. Ahora te voy a transformarme a hacer una especie como de pad. Claro. Mientras te superpongo, por ejemplo... Más ambiental hiciste ahí. Para que esto... Mientras te superpongo con otros operadores, sonidos más percusivos. Sí. De estos no hay muchos. No, hay muy pocos. Dicen que hay pocos. Se hicieron unos 100, más o menos, y deben quedar 30, 40. En el mundo. Sí, hay muy pocos. Es un instrumento que yo desde que lo vi me volví loco. Hace unos años encontré uno por eBay que estaba a un precio bastante razonable y era de una iglesia evangélica estadounidense. Así que con la ayuda de un amigo lo trajimos de Estados Unidos. Sí. El CS80 también era de una iglesia evangélica, pero de acá. Y este instrumento a mí me resultaba, como desde que lo conocía a fines de los 80, como extremadamente atractivo en cuanto al concepto, muy parecido a los 80, ¿no? Instrumento musical por un lado y la síntesis como totalmente adecuada a poder operarla en tiempo real. Me parece como algo fascinante. Sí, es una locura. Es una locura. Yo es la primera vez que veo uno, pero... Sí, es muy imponente también, ¿no? En cierto aspecto, sí. Ahora te puse muy exagerado el aftertouch. ¿Vale?